nangkar ju bang la ke mes channel am lo ningarong perfect lo social media tung la puson nangkar ju thek pot ni tum so cheng constituency hin pen tum hana kero nang pilo la bang ke pini sitame nili than tabing tung te pini nili so cheng constituency official sia president bida sing teron anuel protang te la non nili fikar ja bang ke komalo la ke bongo sena kali lo la ke official sia leader side delo la ke la si chini nai enrosing timung nahok le dosita la pen cleaning son rong hang nahok le dosita la pen amus rong hang nahok le dosita mo alang le tomphani tum ning theklo mo apor hut election hut MLA election hur bangke alang tum ke lake BJP fan ke 100% jokji lake alang tum doaling damaling seta mo ki jok por bangke hempre ka chisong ko madoma putang ke lake FSLC helo pot FSLC at fansi tatum vote jok wekpo lake nili ke tham tap kalila isia bangke tumat hanai patumi Soceng konsensi FSLC bitung tumpen kesemet la Dr. Nomor Mumin Afhan Rupini ninga puni pupni kecipetlan abang solam nyelo nilitum nili nithang lapen jala enrosing timu lapen gamus tongha nilitum amen en ponsi latum kesemet laso apres bangke RDP kono sunang na lasi alang itu masum mane la har kelas alam bagai itu model lagi tengkon ne lapen ke jesemet itu nili claim boy non berteman SEHU kardiang ngolong BJP parti ke PHI pasti claim itu doktor toleran mongan kardiang Thomas Council ASEAN alangli amang deh mana tengpen ini SEHU kardiang ngolong lapen di mahasiswa non ke bangji 2026 MLA election hut stame kardiang ngolong pen long po MLA election tu pasal long po election long tam mesen percentage kan tapi hai pasti komplain mo sitame alang itu bangke nili tu momen ang parta nili men rumsi ning heklong pasal itu lah sila ana mo ba bang lan te ning hi ang ne pa pasal nili ke BJP ke join ke December tarik ko iban si join lo so ki pen ke nili hala sorry dalam jak pilo tunggu tu social media lo so Pemosting poira truck along sampai Januari tarik isi penting continue do de sang sekasi mass joining apura kapen political party pen paciusi Bharatiya Janata Party along kapewan labjia khan itu ma CM Dr. Toleran Mohan pen khara tengpen karbiang no atok anu arata ning isi bet pen kedo thip pen karbiang no kisung kedo ka farman article 244 sampai la non alangi do bom ahuts ASEAN do bom se kape chunya fansi ki ontung intellectual dan cingki bom cingwai bom la suamon sam ke dolong yong si komadne nang kelang dolong epen nili puthak paten komadne mania puthak la su karbok tau bangke la bangke itu Bharatiya Janata Party him nang teng kono ne la bangke la sona bangke kono pini pon pede ni he ala to bangke cleaning son no hana phan ning theklong itu efficiency high bukan ye bangke konat pensi kan ye tamu pen alang itu pen nili ahem ke tam tabe kun ka cingki pata nili je theklong le hasil hailan kan ye bangke nili puthak kapal soni phan bangke la tum matha ne la pen ili tum ke munit jo ili tum phan na kirai siningang song ke do itu mahem ku arna matum si nili ke claim ko pima la pen nang li ke claim ko pima la tum tapi kita ahopet ke claim long pembalaman la pen arna ke dun jo ko mong sa la si la hai bangke charbok nang ne la pen nili alang tum phan ani kongko pen pina ning ke sualam ki pu butabe alang to men si tu teli hum sa hum ni ligi salang li ni men ang mong pon nang la ke chok chi pik to bang si ni ligi jong pon lo asi alang le tum so la third class alang kan ye bangke e kardiang ngora ta dengun ye apen ke jong hele alang tum chi pindak jong hele claim jong hele ning ji tap social media no pa che thang ko sa non ke banji 2026 MLA election lalong truck karbiang long apen di masa long ke BJP Bharatiya Janata Party highway ji tapi laso election ki juddu pulote IPSL se masih lagi prithan pa bidet alai lo bilang maklab da ke pasini ke lasi lada karbiang long arlo komatne ali datum ke bangtong thethelang Bharatiya Janata Party long pulutan de labang mungthi sigeme athe non ning country pho ne ka de pulo pini pen jenglok ning country pho ke akapre ka party da ke wani buke ka chechar masih chechar che lagi klab da alam